សូមថ្វាយបង្គំទេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គចរន្តពោញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក្នុងថ្ងៃនេះញោមកណ្ដាលមកពីបនឹងលើកយកប្រធានបទមួយតទៅនឹងរបៀបធ្វើម៉េចជាម្ចាស់ចិត្តខ្លួនឯងកុំឲ្យវារត់ឬក៏ហោះហើរហើយវានាំឲ្យមានទុកច្រើនណាស់ខ្ញុំកណាតាមភាពមករយៈពេលចុងក្រោយនេះឃើញបងប្អូនដែលមានការលំបាកបញ្ហាផ្លូវចិត្តនឹងច្រើនមេសសេជមកសួរអីខ្ញុំកណាតាមភាពមិនមានឱកាសនឹងឆ្លើយបានទាំងអស់ទេដោយសារច្រើនពេកអញ្ចឹងមានពេលក៏ live ផ្ទាល់អញ្ចឹងទៅបានស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាហើយបញ្ហាស្មុគស្មាញក្នុងជីវិតបញ្ហាស្មុគស្មាញផ្លូវចិត្តហ្នឹងមិនមែនមានតែអ្នកក្រទេទាំងអស់ទាំងអ្នកមានទាំងអ្នកទូចទាំងអ្នកធំហើយអ្នកដែលមានការទូទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ហ្នឹងក៏រឹងរឹតតែមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តហ្នឹងកាន់តែច្រើនជាក់ស្ដែងនៅស្រុកខ្ញុំកណាធម៌ភិបនៅខាងត្បូងឃុំហ្នឹងដោយសារគាត់បដែតបដោយផ្លូវចិត្តនឹងយូរពេកហើយមិនបានជាចិត្តទុកដាក់មើលថែឲ្យបានដិតដល់មិនបានទៅជួបពេទ្យឲ្យបានដិតដល់សមាជិកក្នុងគ្រួសារមិនបានជាចិត្តទុកដាក់មើលឲ្យបានត្រឹមត្រូវវាខកពេលវាទៅជាកើតសតិវិបលាសខូចស្មារតីស្រាតខោស្រាតអាវឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំកណាសូមសែជុកក្នុង account ខ្ញុំកណាតិចណាអញ្ចឹងជារឿងមួយសំខាន់ណាស់ដែលយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវរៀនទម្លាប់ធ្វើជាម្ចាស់ចិត្តខ្លួនឯងឲ្យបានរឿយរឿយកុំបដែតបដោយឲ្យចិត្តនឹងវាអណ្ដែតដងទៅក្នុងរឿងខាងក្រៅច្រើនពេកអ្នកខ្លះទៅឧទាហរណ៍ថាបើគិតពីរឿងភ័យវិញចេះតែបារម្ភតិចលោមានរឿងនេះកើតឡើងតិចលោមានរឿងនោះកើតឡើងតិចគេខ្ចីលុយមិនសងតិចប្តីមានស្រីថ្មីតិចកូនខូចតិចវាសិតតែរឿងដែលរឿងអាចនឹងនាំឲ្យមានរឿងមិនល្អដែរគំនិតហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់ថាវាជួនកាលហ្នឹងរឿងហ្នឹងមិនទាន់មានទេប៉ុន្តែអង្គុយភ័យណែនាំឲ្យយើងកើតទុកនឹងតើយើងប្រយ័ត្នប្រយែងយើងប្រិតប្រៀងហើយយើងរៀបចំទៅប៉ុន្តែបើថាឧទាហរណ៍ថារឿងវាកើតឡើងយ៉ាងណាក៏យើងកុំតក់ slot កុំភ័យពេកដែរយើងមានបញ្ញាដឹងថាជីវិតហ្នឹងវាមានរឿងអញ្ចឹងវាពេលខ្លះបានដូចចិត្តពេលខ្លះមិនបានដូចចិត្តទេពេលខ្លះគេធ្វើត្រូវចិត្តយើងពេលខ្លះគេធ្វើមិនត្រូវចិត្តយើងពេលខ្លះទៅបានរកស៊ីទៅវាចំណេញពេលខ្លះទៅរកស៊ីទៅវាខាតអញ្ចឹងវារឿងវាជារឿងធម្មតាក្នុងដំណើរជីវិតហ្នឹងយើងមិនតក់ slot ខ្លាំងពេកទេវាឧបមាដូចខ្ញុំកណាថាភាសាលើឧទាហរណ៍ដូចជាម៉ោង6 7យប់អញ្ចឹងយើងឃើញកណាត់ខ្សែគោមកកណាត់អញ្ចឹងយើងឃើញទៅមើលដូចពស់អញ្ចឹងហើយយើងភ័យឃើញរៀងដូចពស់ដល់ពេលយើងចុចកងតាក់ភ្លើងទៅឃើញថាវាជាខ្សែគោទៅយើងអត់ភ័យយ៉ាងណាបញ្ញាហ្នឹងវាយើងដឹងថាដំណើរជីវិតហ្នឹងដូចយើងជិះឡានដូចជិះឡានពីវត្តកុលតឹងទៅភ្នំពេញអញ្ចឹងវាត្រូវមានកន្លែងខ្លះកលុកទៅកន្លែងខ្លះស្ទះចរាចរណ៍ទៅហើយយើងមិនអាចទៅតុកស៊ិកជេផ្លូវមួម៉ៅនឹងផ្លូវនឹងមិនគុំកលុកចឹងតែយើងអាចនិយាយប្រាប់អីចឹងទៅអាញាធោគេនេះចឹងប៉ុន្តែវាមានរឿងត្រូវស្ទះចរាចរណ៍អីចឹងហើយយើងអង្គុយជេស្ទះហ្នឹងវាបានតែមួម៉ៅចិត្តហ្នឹងខ្ញុំគណៈធម្មភាពប្រៀបធៀបទៅជីវិតហ្នឹងវាមានរឿងដែលពេលខ្លះត្រូវស្ទះជីវិតចឹងដែររឿងយើងគិតថាវាចំណេញតែបើវាខាតសព្វតែវាមានរឿងចៃដន្យណាកើតឡើងមិនបានព្រៀងទុក
ហើយដែលយើងមិនបានរៀនសូត្រអំពីផែនទីជីវិតហ្នឹងឯងអាហ្នឹងពិបាកមែនតើយើងភ័យយើងតក់ស្លុតហើយនៅក្នុងជីវិតហ្នឹងមិនថាអ្នកណាជាអ្នកណាទេបើយើងមិនបានរៀនទម្លាប់យកស្មារតីនឹងមកគ្រប់គ្រងចិត្តរបស់យើងទេអាហ្នឹងយើងមានគ្រោះថ្នាក់ច្រើនណាស់រហូតដល់ពេលខ្លះយើងគ្រប់គ្រងវាលែងបានគេងក៏មិនលក់ហូបក៏មិនឆ្ងាញ់ស្ទក់ហើយបើអ្នកខ្លះទៀតជួយចិត្តលាក់ទុកនឹងនៅក្នុងខ្លួនយូរពេកទៅមិនព្រមបង្ហាញឲ្យគេជួយមិនព្រមស្វែងរកគ្រូពេទ្យឬក៏អ្នកដែលអាចជួយបានហ្នឹងក៏ធ្ងន់ធ្ងរទៅធ្ងន់ធ្ងរទៅអាហ្នឹងពិបាកខ្ញុំកណាបានដឹងខ្លះមកគឺថាគាត់សងំគាត់សងូតសងាត់គាត់ស្ងៀមគាត់នៅម្នាក់ឯងគាត់មានរឿងអីគាត់មិនប្រាប់គេហើយយូរយូរទៅធ្វើការក៏លែងកើតហេលហាលទុនដៃទុនជើងឥឡូវហ្នឹងសម្បីតែលើកដៃបចុកបាយហ្នឹងលើកអត់រួចវាអស់លីងអញ្ចឹងទៅវាអស់កម្លាំងចិត្តវាសងូតវាស្ងួតវាហួតហែងក្នុងចិត្តហើយសេពកាយហ្នឹងវាអស់ស្ទក់វាអត់ចង់ធ្វើអីទាំងអស់សម្បីតែហូបបាយសម្បីតែងើបហ្នឹងក៏ងើបលែងរួចទៅទៀតអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាផ្សំផ្គុំគ្នាកាយបូកនឹងចិត្តហ្នឹងវាមានទំនាក់ទំនងគ្នាទៅវិញទៅមកកណចិត្តកាយនេះឈឺក៏វាអាចនាំឲ្យភ័យព្រួយបារម្ភតាមផ្លូវចិត្តដែរខ្សោយយើងឧបមាដូចជាចាស់ដែលគាត់ឈឺច្រើនទៅកម្លាំងកាយគាត់ក៏ខ្សោយធ្វើឲ្យស្មារតីគាត់ក៏ខ្សោយទៅជាឆេវឆាវទៅជានិយាយច្រើនទៅជាល្អូលទួមទៅជាចរិតក្មេងវិញដោយសារកាយនឹងវាទ្រុឌទ្រោមទៅខ្ញុំកណាថាភាពមានម្ដាយបានដឹងជីដូនបានដឹងថាអញ្ចឹងអានឹងកាយនឹងជាមួយនឹងចិត្តអ្នកខ្លះទៀតកាយឈឺជំងឺក្កែះអញ្ចឹងហើយដល់អញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យគេងអត់លក់វាធ្វើឲ្យរៀងលឺសំឡេងអីតិចនោះភ័យគាត់ណលឺគេសំឡុតអត់ចង់ភ័យទេប៉ុន្តែវាភ័យហ្មងអាហ្នឹងកាយហ្នឹងវាធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងទន់ទៅដែរតែចិត្តក៏អាចត្រឡប់ទៅវិញទៅមកដែរវាអស់កម្លាំងវាស្មុកស្មាញវាពិបាកគេងអត់លក់វាស្មុកវាគិតច្រើនពេកទៅគ្រប់គ្រងលែងបានធ្វើឲ្យកាយនេះអាសັບអសល់គេងមិនលក់មលមិលមូលអញ្ចឹងទៅអានឹងយូរយូរទៅវាបង្កគ្រោះថ្នាក់ទាំងកាយទាំងចិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងដើម្បីជួយសម្រួលខ្ញុំគណៈថាភាពវិធិគិតថាវិធិការទាំងពីរសហការគ្នាបើឧទាហរណ៍ថាកាយយើងឈឺអានឹងត្រូវទៅពេទ្យព្យាបាលជំងឺហើយបើឈឺត្រូវដកភ័យចេញសូមឲ្យភ័យតាបោកភ័យអាហ្នឹងគ្រោះថ្នាក់ហ្មងបោកភ័យតិចឆាប់ស្លាប់ហ្មងនេះបើឈឺក៏ឈឺចុះបាត់ទៅដូចខ្ញុំគាត់ថារឿងនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាមួយតាមួយអាយុ120គាត់ចាស់ទ្រុឌទ្រោមឈឺច្រើនទៅគាត់មិនសូវបានមកវត្តហើយបានមកថ្វាយបង្គំព្រះអង្គហើយប្រាប់ទៅព្រះអង្គហើយខ្ញុំកណាលើឈឺច្រើនណាស់មិនសូវបានមកវត្តទេព្រះអង្គប្រាប់តានឹងព្រាមបើឈឺកាយក៏ឈឺចុះប៉ុន្តែកុំឲ្យឈឺចិត្តនេះអាកាយនេះឈឺចុះយើងខ្វាត់មិនបានទេប៉ុន្តែកុំបដឲ្យវាឈឺដោយយើងធ្វើប្រហែសឧទាហរណ៍ថាយើងចេះតាហូបតាផ្ដេសតាផ្ដាស់លិះហាលខ្ចៅខ្ចងរបស់ផ្អាប់ត
trầm ấy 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 nó viết vừa ở bùa nó khai tới chia cái lại chạ sầm ram với nhá anh nó chạp chư ai anh nó cam bạch chập bòn nó mới chư anh nó bần bờ bị tha chư hai vị chồi chư ấy hai độ thầy chảnh miền cạn này pì không cần phải phải lược máu miền bồn xây mình nè riêng cho năm tí pí hai quạt pí muôn máu thầm đá vẫn đọc bị ạc xuống luôn quạt tới bẹt ở bẹt bình đất tới chị ạ có sao bẹt bình đất khơi thật quạt miền chung người con xe mà hà rít quạt nó lưu bớp quạt bạc tật chật mong thả anh ru hôm bàn dù thế anh slap toxic và bạc chất sự ngốt sự ngắt bột nâng phây mà tích khỏi slap ở đời à nâng cả này mùi cả này mùi tiết con sắc nhau cả nào thầm hiệp nơi Scott phía lại bình nhà xa nâng riêng bàn trở này riêng thân ạ master và nhà bạc chọn của bố rồi kìa hà nụm đất nâng miền chùm ngư thương thương ngô mà hà rịt stage 4 của mặt tỷ bốn viên sang thằng pot nâng xung cru bán hay bà nè quạt bê đăng hái quạt chạp bà đàm bê cru bì phía xa chùm mùi bệt thay bệt khó mai cụp sọc hái quạt đạp thô quạt dùl quạt kết thà rướng viên chẳng hài khluôn viên chư hài đo tập nạng ca nâng hài bộ phây tiết cô vừa mệnh đăng chị bàn bì dào bàn khlâm xa ấy quạt quạt chạp bà đàm riêng miền bê và lì bà má mẹ quạt nơi xóm nóng quạt chạp bà đàm phương bơ bôn quạt mau vọt bô chìa bà tìm ngay sau hãy quạt cô mình phịch bẹt đây quạt tớ bì cụ bì phía xa chùi mùi bẹt nơi bẹt rù xì nâng cổ mơ phía ba à lớn nâng đã tháng năm kì mô ấy phía ba tam buôn và chia xa phóng chùi mùi nâng chật quạt rừng mùm phóng với tớ chì sra sài với tớ chì chùi ngứ nâng với hạ đôi chì sra màu bình việc xong cùng cái này chỉ mỗi nâng cáp chỉ ba phần cái chỉ mỗi nâng cả học rung phần chặt nâng chẳng còn độ pay chẳng pay nâng biểu miên chỉ thòm mà đá bên cùng ao biết tạo slot pe miên về nhà smart đây ai anh ấy từ chưa rút bàn du vậy hết chỉ ba này anh ấy không cần tiền tao làm mà vĩnh tha dương bây giờ bây giờ dương hạt pran dương kia nhà bạn cục con dương miền pel sầm ra ông lấy hai relax như thế nào đã từ này từ nó đôi sự máy pre ấy bởi vì khẩu lục ập sọc trong sắc ấy ôp chiên nòm từ pre chẳng tới mà ngày pì ngày ấy chẳng của đồ ở rom ấy chẳng lên sự một máy của từ lọp màu bình màu thật thật cái thà dương miền pel đã được thật từ cái lạnh xâm ra rồi có từ vọt từ vá và nó không có thể xây lăng cá chìa chân trái cái lạnh cầm sàn bỏ cái cư vọt mẹ cái tư cầm sàn ấy cái tư ở sân bài chất cái tư phải cùng đàn bù cái tư sau tức cái tư phải cùng bà chết đây cái tư sô thô cái kết thao vị trí mạng cô sở rây xuống đây bỏ cái tôi chỉ kì mau bị thức ca hát về lưng ít của cái tờ vụt này hay bởi vì xe tiết ngày ở tất kia ở nông khả nịa đa lên nam và đẹp đá đấy như thật kì nông khả nịa tờ vụt nó vừa đúng chứ sợ bái bọc kê tớ chi tùm niêm tùm lọc mùi lọ đầy dừng thăm vì mình chúm nói khoác khát bằng lại nó dừng dừng cua sợ xa kê đài hay sợ bọc kê riêng nơi sợ là rốt phóng hay nâng cái mô riêng là vụt phòng chẳng phía chọc tới cái bát sinh nhạc bát bì sinh nhạc bát sinh nhạc bát sinh nhạc bát sinh nhạc bát đọc bê tự đạc ca nghiệp thứ cổng hôn cái mơ thật bờ sơ nâng bán riêng sinh nhạc bát chỉ sơ chlông cắt cao bùm phải sơ thốt cái ách nghiêng nâng tự tùa dơ tự thư ca khổng cổng hôn bảo kê chỉ cao ấy dùm lại tự lưu cun thua sơ thua vì vụ cái thời hiện đang bị thân ạ tìm mùi đó là tìm đập bí tiền tiền phần này sẽ là rốt tiền phần này sẽ là vọt nâng khi anh thật chỉ cho nói là đại kia mẹn căn bất sạch sản áp tạm tại bộ bây này mình đã kê riêng sâu bỏ kê mẹn hiệu quả nào phép tư nơi phần nùm sống đã cố nâng khmê khmê nhà dụ phay nâng riêng sâu trở lại nâng chế sâu thô trong chế trăm riêng luộc thì nà sâu thô bỏ kai bộ màu rương dương mình ý kì thà
bờ cài chữ từ từ pet mơ phía ba hay cùng phải cùng tạo slot hay phía ba tới chia có sự bài chất tới cái buồn mình chia nó cùng mình đang thương mấy đây nó là sự bài chất đại nó là độ phải trên đại gì vật nó viên chân dương kịch mình phát tê bây giờ đó pì là chữ chất mà đó anh nâng cái chữ rưỡng mũi đại này anh có chữ đại này chất nó bị chữ hay chứ nó bị tăng vì tích tụ rồi hốt đào ca chìm ngư mà hà ri phải chặt năng em còn thoát tiếp kết thật được chỉ dương bởi dương tùm lọp on chặt dây ba tìm ban chêu chai chân này khăn thì cung tục mình sẽ đây được thả ao phương tục nâng đàm trúng là nâng anh chấp đại mà mê ruột nó bị chấp đại thực tục trong chặt năng à nhưng vừa to là dương riêng riêng lẻ khá thôi mà đã đi chặt thôi chuyên sợ và xong không cần đạp mập thịt con nói là miền on chặt chẳng lẽ cái đây cái tha máu chỉ thôi chuyên dương đâu miền cái lẻ đấy dương nó on chặt chẳng phân tha on ple tới của click bật tới hay bên thầy chân nén mình chân nén nó khơi cái bàn cái miên chẳng tự và sang đôi khi nó của chân nén nó khơi cái muốn ta ăn nâng tê sna của ăn nâng kiên chẳng hạn của ăn nâng ta chạy buồn của ăn nâng ai và ót với chân nén chẳng phải là tại vì chân nén đấy chân nén tít bán nó buồn cái miên nó cái bàn chạy đằng cái phần hiền kiếm sắm đầy thô hay nhiệt nhôm score bàn máu dương sắm bài chất tư ai ai kia đó cùng bàn chăn cả chơi lên phía ba chứ ở bộ đó tập bởi dương pay pay thế không bẹp bẹp chất ta cùng cùng pay bây giờ lương miền lương ấy đó sẽ ai hưởng nó ai chua hưởng ấy đó hưởng nó ta dương mơm khơi này chỉ vứt này khu tiên khuôn ánh nó xua mơ thật sẽ miên hướng ấy cả lãng chung chung buộc luôn ánh chỉ khu tiên mơ mơ mình đăng phóng nè khá là ai thầm mà tiên ai á thầm mà là thầm mà tiên khuôn ánh mình đang chanh hỏi tiên nhu mạch đăng tại mấy cái ta chẳng vì chỉ riêng mỗi đại dương thử riêng tùm loạp chùm ngư nó không chất năng ưu tế họ thà bờ dương chê là sài hướng là hùa thà hờ chẳng dương chập đàm phẹp chất xuân anh đã rưỡng nó về hùa thà hai bị dương đi sài khỏi dùng khùng phânê thì tiết khu mà đang bán chê bị giáo dạy bờ ưu tế họ thật nhưng mà phép chê khuyên còn chào khá bên mai ở nơi rùa nó mình sẽ chỉ dễ cho tụ đạn mưa thay bà mà này bên tặng đó bên mai ở sắp tăng khi nên nông khi mà dùng mà sẽ ở sẽ khá là lọc chân nhưng mà nát mà tham dừng chìa và thay chuốn dừng sau dừng đá với bên là thật cùng cùng chạm bách đó bị quật sạp hay bàn dùng khá nông thua dùng mà bàn bảo dĩ tê bởi khả năng thua chứ rơi nó ạ vì thua lùa hai chật thì chỉ tô sát chỉ bạp tư vinh thế à rừng dung tô mà nó tô chất nè bờ miên mai ở chư chanh bị bệt hỏi thầm á chụp cho mùi lục rù ạ vì thòm mà ấn lục bạp tha bờ vô là ó con cháu nâng cùng nôm khi nha tư dùm mà sẽ ở xe nơi các bài mai các bài ơ nâng bị phố tất cả ná à rõm quát chuộp chùm bẹt nâng dương dùm mà sẽ ở xe rương thua ấy quát vừa vừa bình sạp nâng quát nực hơi nhô con mì cập ơ anh toàn ca nê dùm mà sẽ ở xe cáo chì tư cài cáo chì chọn rứt có cáo không ngạc bài dùm phùm nhắn tớ đời xa quát nâng vừa vừa chẳng bán nơi không bê mà nó chết sạp nó kì đã bụt tử rù muôn bà xong mà sâu thô kì chương ta chi dây chi rồi có chả chả nâng nó sâu thô
kể ao quạt lực rừng bon cỏ xoa rừng lo anh chẳng tới hay hay nâng chỉ ca riệp chom tầm nào quạt trong khói hay thả tha lục lục cụ ập thòm nâng lục bạp tha phía chớn câu này mình đăng nâng chỉ nẹ nô mai ở nâng thả lẽ bài phùm thả lẽ nở ruộng đời xa ta rừng ở dung mà sẽ sẽ thua ai chỉ vòn ở chất quạt bê môn nâng sạp nâng vừa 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 nhưng mà thật tụng bàn tế và sau xong mà rên tích thì dùm nà chẳng ai bắt tới và nó nơi bê nâng cứ thả chùi xong rùa và màu cài và màu chất ở quạt nâng nâng khơi như rừng lọ ở đôi nơi bà tế xây lăng cá miền đạch mà bà ấn miền lục cồn riêng tới lục sẽ chặt phụ bón à, hay bê lục chư môn nâng sức cột nâng lục đăng thả khuôn lục rùm bàn dù ấy cơ lục hào lê kha bỏ lục máu chỉ nẹ cọt ra ca nghe bỏ rê chì cạnh nâng màu xù mơ khuyên bàn phụ bón ấy khá mà chỉ vượt nâng chân lê kha nâng quỳ dô màu bỏ ông co sang bỏ chạy đây bỏ ông đam đam bố bỏ ông thu tiên bỏ ông ấy chân lê mà đuổi thầm mà chụp lê màu rê chì cạnh bỏ bỏ ông lọ lọ nâng lúc sẽ bái chất nâng rưỡng bọn này lúc thơ tới sẽ bái chất chứng kế nơi bê đề lúc nơi khổ nông prey miền vị bạch khổ nông bật tế lúc rụt tới khổ nông prey tới miền bài mà cái chọp chứng lúc nơi tùm lọp chọn thua tiền cho mùi bà xong nóng bán rùm lệch mà chùm này nâng thua tiền cho mùi bà xong nơi bê đề khuôn sát nóng sẽ bái chất chứng kế ấy có sự cốt tới có đại sao rom nâng là o pe môn nâng slap nâng bán tất cả tê và luộc thầy anh nâng luộc miền mình chỉ bồn mà luộc á ná chẳng vừa to là dương ụ xa phẩm mô là rương lo rương miền bây giáo rương rì riêng rương sập bài rương ẩm pơ lo rương quân thô công sư nôm rương smok smai như rương dây đam kê chạy cho ôi rừng cái chlu rừng cái cặp chạy rừng rừng đều vừa ạ có xa bị nó cũng sơ bổ mẫu dưa một khăn nông chất không khu cơ bà dưa với miền bà nhà hà bà khu cơ bà vì chá lòng rô á nhưng mà thật biết ổ xa lược rừng tệ tôn nâng nẹ đẹp bà bần đánh xung cung chờ nâng cô nôm ở miền bà nhà hà bị bắt phơi chất đấy ta mà vượt chí xa rò ngay nâng cái khơi khi đầu khơi thằng nẹt để cho chất mơ Facebook mơ YouTube mơ Instagram mơ sấy chớn pê chấm này pê ngược lại mơ đi cũng mơ là pê nào đau cũng mơ từ nào cũng tơ tu sao anh nâng miền bị bạt phải chặt về đôi chia chung cá nó không miền sấy mơ có chết ta cho tơ máu với miền bị giáo yu tới cao chứ chấm ngư stress để xa mơ nâng tự mình hay đấy mà các chị người stress về muối lột thà bờ cái rô khơi thà dưới bị khơi mà nu đại dương ọt pin chất phao hà hương lọ lọ dùng mua mỡ sọc rực vì đó là rằng anh nắng salon ruột mùi cả ruột nắng cả màu bìa rom khăn cài nắng ruột nó về ai nọ màu bìa khăn cài nâng rồi hay vì nơi khẳng khăn nông xẹp hay bởi ưu tiêu hoa ta dương mơ tới khuyên mệt phẹ dương thọt mục hẳn chỗ vô màu hẳn sngút màu sngút sngát màu đã caption status nâng ngày nâng thun đó là ngày nâng smoke smile dương còn là khuyên mục kia smoke smile và nâng dương chạp đám chứ lòng smoke smile nhưng màu đại hai bộ mình chân tế bộ miên cặp chặt hầu chiêm ấy màu nâng hai bờ dương à xa mưa là nâng pê chứ ruột màu bị khăn khéo à châu khăn nông dương à chân bàn là nó không thuốc của lúc ấy miên ca bị giặt đấy bởi vì xa thuốc lúc hai xăng và rạc phải ta xưng rùm công sơ bộ mô là rương à khó nâng châu khăn nông cuộc báo khi mà hoa phép chỉ tọc luôn mình sâu thế mình sâu mưa là rương à cọ nâng pì thế về phủ về bắp bò đó rom bắp bò đó chặt bài dương về vừa dương vừa về pay slan slao chẳng hạn à bừng bừng nào thằng phim chú chết mưa
bọt ai cả xa video ập rum ai ai chẳng tới vinh đại chui tệ mà đây bên nhà ai cả xa vật chia xa từ chỉ vật nẹp prai từ đọc cho mình thì ai cả xa chỉ việc của vật bật tên này bật tên nu hay nẹp sao chỉ điều này nẹp sao chỉ điều nu chẳng tới bởi khi mình cần like page rồi còn mở YouTube muốn mở tới lập chẳng chẳng tới vậy vì ban từ tôi chấm này đang lo lo về khác của biển miền đấy riêng mình lo nó về chòng châu màu mà đo mà ca chẳng đại bắt này dùng bây giờ bây giờ anh xuân dương tại anh nó mê ruột một bị khăn khéo hay là khác tiết cất đôi ta ơi mà giúp nó cất ở đường to của tôi này rồi hồ đó vừa vừa khi nhận lụa khi nhận lụa vì trật rùm phơi cài là trật rùm phơi cài ngược lại bị bật nó vừa stu stu thôi cài ắt cài tê vừa ắt lục vi nơi con ông thó lục lục thao ắt sra á cài dạ lẹ hụ tà phi xà thô con ông này dường hòa ngáy cứ tha vừa stu stu vừa smok vừa smự smự chẳng ngờ đối sang như kia nhận cục khoản hãy chúng biết bà bò đó khu cơ bà gì hãy bà bò đó chất cầm nứt như phiếp chân này bật đất creativity phiếp chia vây nâng còn lên sang miền này đời xa dương bật đảo chất nâng cực chất hẳn bị chắc bạn hiểu cơ khăn ông thó lúc ai chùm bà ra hơn sạch tệ nâng sạch tệ phải tha rất lực chẳng dương tạm đàn chặt em cần là ủ xa lượng máu bước thang ao smart đấy sẽ được có smart đấy nè tạm đàn chặt vì chỉ thò mặt đáy chặt vào dương về miền bê kha cất rừng là o miền bê kha cất rừng mình là o bê kha khăn bê kha chẳng nén bê kha ăn chặt chèo cha bị khá nực đo hướng nóng chá dọc đã bên thà bởi vì tớ gật tớ chắc bên là chạp tìm mà với mà đấy nâng đôi dương đặc cô nâng lưu xế nẹ nẹ sài nẹ chùm ca nâng đặc cô ai xì mà ưu tam lưu xế nhầm gần mà viết con nẹ sài đấy những đặc cô xì smart tam phư xe chứ nhà cô nó bị khôi nó bị chú chất chọt sự tung ghê nơ song khang phư xe nè chẳng bởi dương chỉ nẹ mà chả cô nó bị chọt sự tung tại dương tiền về mà chọt sự tung tiền về mà giá này chất nó bởi vì chất nó bởi vì kịch hướng smok smang pay prui bà rom kịch đai khỏi ấy thế chặt tí nhá, hãy tới cửa tới chứ, hãy cùng smoke cùng smile pe, cùng bật tu khuôn ai tham mấy cái chặt anh bắp bạ, mấy cô mấy cô group anh group krong chặt bàn cùng, anh nâng can để thưa chặt nâng bàn chặt tiệt à, amero không chặt nâng việc bàn chặt việc thâu, anh dương pay việc chập bàn à, chập miền cầm lang, nhưng mà thôi phép lược Obama chết mồi. Anh ấy chặt dương anh ấy chặt hỏi anh ấy rô rô phơi cài cái đấy rô phơi chặt cái đấy ưu thật thà rô sẽ bỏ mỏ nơi khăn ông cài dương chư gặp bè ôi chắc chư đám trung ôi chư khăn ông à gặp bè nó mới thua ôi chư thằng ông ôi để giật lụa u cả đai cả bao hãy đọc bình trong dương chập đang pay u anh thích ngọp chập tới anh thích ngọp chập tới à ruột nó bị màu sần thật nó còn cài dương hái anh này bộ cài mới thấy cho ruột nó bị màu sần thật hái hơi à pay bùi bà rom nè à nó bay sai được nè pin nè ruột à ruột đấy bay sai khăn nóng à bay sai màu bị khăn cái hay à phê ni bây xa chùi xòm cái này thưa ơi dương nâng canh tế dạp cầm làng giá nó chết được nè
អ្នកលវលវាអាស្មុកអាស្មាយនឹងរោគរោគវាកើតនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងមីឬក៏ព្រាយវាមកនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងហើយបើយើងតុកស៊ិចពិបាកហេតុអីក៏អញពិបាកម៉េចគ្រប់គ្រងមិនគួរចិត្តវាបានអានឹងបោកផ្សំគ្នាអារោគបោករោគអានឹងកើតរោគខ្លាំងអាហ្នឹងអញ្ចឹងអឺហើយទៅលវលវាទៅមកប្រាអញ្ចឹងទាញមកវិញដូចថាយើងបើកឡានលឿនទៅកំពង់សោមអញ្ចឹងវូទៅអូលឿនពេកគាត់ដឹងពេកជន់ហ្វ្រាំងមកឈប់ងក់អីមិនឈប់ទេគាត់ទៅបត់ថយល្បឿនតិចមកយ៉ាងណាបើវាបើវិលវាក៏វិលវាបើទាញត្រឡប់មកវិញវិលវាទាញត្រឡប់មកវិញវិលវាទាញត្រឡប់មកវិញមានពេលឱកាសទៅជួបជាមួយអ្នកចេះអ្នកដឹងអប់រំចិត្តទៅវត្តទៅធ្វើបុណ្យទៅជួយសង្គ្រោះទៅស្ដាប់ធម៌ស្ដាប់អាចឹងផ្សំឲ្យមានពេលធ្វើសមាធិទៅមានបង្កើតកម្មវិធីសមាធិកន្លែងផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងទៅខ្ញុំគណៈសមាធិមានបំណងចង់ធ្វើនឹងប៉ុន្តែនឹងពេលវេលាមិនមែនចង់ធ្វើគ្រូសមាធិឯខ្លួនឯងទេចង់ឲ្យនិមន្តនឹងអញ្ជើញគ្រូសមាធិមកគ្រាន់តែជួយនាំអញ្ចឹងទៅដើម្បីបានជាប្រយោជន៍សម្រាប់ការរក្សាចិត្តនឹងដោយសារចិត្តនឹងវាល្វើល្វាយដោយសារចិត្តនឹងវាគិតលឿនពេកគិតយើងតាមវាអត់តន់ណាដូចកូនងាទុយទូចអញ្ចឹងណាវាលពឹសវារត់តែតែយើងមិនប្រយ័ត្នហ្នឹងវារត់ចូលច្រក្រានបាយវារត់ទៅខ្នល់គ្រោះថ្នាក់យ៉ាងណាចិត្តរបស់យើងដែលអត់បានអប់រំបានល្អហ្នឹងវារត់ទៅគ្រោះថ្នាក់ហ្មងតាមក្បួនវិទ្យាសាស្ត្រក៏អញ្ចឹងបានក្បួនវិទ្យាសាស្ត្រអ្នកដែលមានកើតជំងឺ stress ហ្នឹងដោយសារចិត្តហ្នឹងវាបើគេយកអាប្រដាប់ដោតក្បាលពេញខួរក្បាលហ្នឹងគេមើលអ្នកជំងឺ stress ហ្នឹងគូថាលឿនមែនតើអញ្ចឹងគេឲ្យយោបល់មួយអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងក៏គេហៅត្រូវធម៌ដែរគេថាបើចង់កុំឲ្យ stressគេឲ្យគិតរៀងយឺតបន្តិចគេឲ្យគិតរៀងយឺតតិចទៅអាហ្នឹងលែងសូវ stress ហើយកុំឲ្យវាញ៉ៃញ៉ៃពេកខ្ញុំថាភាពថាគិតថាការរកឃើញរបស់វិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងប្រហែលគ្នាដូចគ្នានឹងពុទ្ធសាសនាដែរពុទ្ធសាសនាថាឲ្យចេះសង្រួមចិត្តឲ្យចេះរៀនលះបង់បើនិយាយពីធ្វើសមាធិវិញឲ្យចេះនៅរក្សាចិត្តនឹងនៅខ្លួនយើងមានស្មារតីរហូតដល់ពុទ្ធលោកឲ្យមានស្មារតីឬក៏សតិនេះអង្គុយក៏មានសតិដើរក៏មានសតិហូបបាយក៏មានសតិទៅបន្ទប់ទឹកក៏មានសតិនិយាយក៏មានសតិទៅណាបត់ដៃងាកទៅឆ្វេងងាកទៅស្ដាំដើរជាក្រមដែលធ្វើយើងហៅទៅជាក្រមភាវនានឹងក៏មានសតិដើរលឿនក៏មានសតិដើរយឺតក៏មានសតិបើនិយាយពីដកទាំងហើមមានដកទាំងហើមចេញក៏មានដឹងថាដកទាំងហើមចេញដកទាំងហើមចូលក៏ដឹងថាដកទាំងហើមចូលស្មារតីនឹងនៅក្នុងខ្លួននឹងជានិច្ចនិយាយទៅស្មារតីនេះវាជាអង្គរៈអង្គរៈដេញអាពួកខ្មោចខូចខូចនេះចេញពីចិត្តអ្នកដេញពួកវានឹងចេញឲ្យចិត្តបែរអាអ្នករោគនឹងអភ័យអព្រួយអាខឹងអីហ្នឹងដេញវាចេញពីចិត្តដាក់មកវិញរឿងមានដូចថាមានសេចក្តីស្រឡាញ់មានមេត្តាមានភាពស្រស់ស្រាយរស់រាយរាក់ទាក់ជួយសង្គ្រោះមិនស្មុគមិនស្មាញអីទេរៀនទទួលស្គាល់ការពិតរឿងល្អមិនល្អអីចឹងទៅមានបញ្ញាមានអីដាក់ពេញចិត្តរបស់យើងទៅហើយដេញអាពួកខូចខូចចេញទៅអាហ្នឹងធូរអាបើវាពិបាកណាបងប្អូនយើងធ្លាប់មកថាដឹងតែអញ្ចឹងដែរប៉ុនពិបាកត្រឹមត្រូវហ៎អត់មានណាស្រួលទេហើយមានព្រះអង្គប្រអិនណាមកជួយបានទេមានតែយើងនឹងឯងហើយចំណាយពេលវេលាពីព្រោះយើងបដោយចិត្តនឹងឲ្យវាខូចយូរហើយវាឧបមាដូចថាកូនយើងយើងពីទូចមកអត់សូវបានមើលវាបដោយវាអាយុ17 18ចាប់ទៅវាខូចវាញៀនឆ្នាំវាអីហើយយើងងាយណាស់ទៅទាញវាបានវាតលម៉ែអើនឹងតស៊ូណាស់ចាប់ដាក់កន្លែងមណ្ឌលកែប្រែមើលថែដឹកដល់ណាស់បានទាញកូននឹងមកបានមកយ៉ាងណាចិត្តយើងតាំងពីកើតមកយើងមិននឹងបដែតបដោយឲ្យវាមូម៉ៅតុកស៊ិចពិបាកអន់ចិត្តឆេវឆាវ
ấy nâng mình đang gì và màn sắp chắc nằm mà hỏi hỏi đọc bìa lỡ nếu với nguồn ngộ ấy dương dương mình nghe vô trên nhà Việt Nam bắt này dương nơi tại ai vô trên nhà Việt Nam nâng ai bắt là Việt thở ca pê vừa lý ca to su ca sẹp cúp ca thư tiên là anh em cái nơi Stanford nơi Scottsdale nơi Sarah Amrit nâng cái thư ca sẵn chiều muối than nhẹ để che chai đồng lệ chui sừng cua nè đợt tây nưng phi chớn nè nưng miền phi sờ sài con ong chật chớn nơi con ong phi sa pet sa đợt chiết mũi con ong cua cá báo chmu endorphin thưa ai dương ngày nhâm sờ chay nưng sa đợt chiết nưng chmu endorphin con ong cua cá báo nè nè để che bò để trả tiền chui sừng cua nè đợt tây nưng miền sa đợt chiết nưng chớn nơi con ong cua cá báo thưa ai nè nưng ru rí immune system ប្រព័ន្ធការពាររាងកាយនឹងរឹងមាំហើយអ្នកនឹងមានសុខភាពល្អមានអាយុវែងអញ្ចឹងបានគេថាបើប្របាកចិត្តស្ត្រេសពេកដើរទៅក្រៅទិញឥវ៉ាន់ទិញស្អីស្អីជូនអ្នកខត់ជូនអ្នកប្របាកទៅធូរចិត្តហើយហ្នឹងនៅកោស្លាយស្តេនហ្វ័រហ្នឹងគេឲ្យយោបល់អញ្ចឹងក៏ម្យ៉ាងណាស់បើឃើញថាប្រហាក់ប្រហែលនឹងទ្រឹស្ដីរបស់ពុទ្ធសាសនាដែលថាអ្នកដែលធ្វើទានដែលធ្វើឲ្យគេស្រឡាញ់ ធ្វើឲ្យរស់រាយសប្បាយក្នុងចិត្តនឹងហើយនាំឲ្យមានទ្រព្យសម្បត្តិចូលមកវិញហើយនាំឲ្យមានអាយុវែងអីចឹងទៅអានឹងមានណាអានិសង្ទានហ្នឹងបើខ្ញុំកណាត់មកភាពចូលរួមប៉ុណ្ណឹងហើយមិនសង្ឃឹមថាធម្មទេសនាប៉ុណ្ណឹងអាចជួយបានប្រមាណទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែជាការចូលរួមហើយជំរាបជូនតិចដែរថា ថ្ងៃថ្ងៃ7មករាថ្ងៃស្អែកនេះយើងមានពិធីបុណ្យផ្កាប្រាក់នៅត្រួតត្រងវិទ្យុគុលតឹងនៅថ្ងៃស្អែកតាំងពីព្រលឹមរហូតដល់ពេលយប់ពេលព្រលឹមមានពិធីទេសនាហ្មង10នឹងយើងរាប់បាតប្រសងប្រហែល100ឬទៅ200អង្គហើយពេលអាសៀលចម្រើនព្រះបរិត្តហើយពេលអាសៀល ល្ងាចហ្នឹងសម្ដែងធម៌ហើយពេលយប់យើងអុជប្រទីបបូជានៅបច្ចេកដីនឹងដើមពោអាយនឹងសម្ដែងធម៌ពេលយប់តើចឹងបងប្អូនមានពេលវេលាអញ្ជើញមកចូលរួមថ្ងៃស្អែកបានបងអញ្ជើញពេលព្រឹកក៏បានរាប់អាចឬក៏នៅដល់ល្ងាចក៏បានដែរបងខ្ញុំគិតថាពេលសាកមើលខាងលោកមានបងប្អូនមានសំណួរអីណាសង្ឃឹមថាបងប្អូនជាមិន มันเมียนไอโจรวมไม่มาแต่ว่าอย่างกระนั้นพี่สมทรายนกุลพวกนั้นปุตบอสัตบานโจรวมจิวกามราหนังบานจิวมาให้ถลายนกุลดาวบงโอนได้บานโจรวมจิวกามราสำหรับซับไซปะทัวกับพิมุนนั้นเมียนมวยให้เป็นแต่ดับเบิลเอาถอดบานหล่อเธอเมียน ปีช่วยคือเนี่ยแต่เป็นแต่มาให้ดับใบบานจิตธรรมเตียนนั่งบองโอนโจสระลอยคือเนี่ยต่างกลายต่างขนมนั่งบานโยมเอาสำหรับบานให้มีเป็นใจลอยกะได้สอบปีนั่งประต่อเพื่อกรรมพิบสายประต่อนั่งติดได้ซะยื่นถือการเนี่ยทอดยื่นถือการเนี่ยกัดต่อยื่นถือการเนี่ยรัฐบาลอีกจัง จะรวมจะทำมาเตียนต่างอ่ะคือยังกันนะครับเพียบเมียนสำหรับเพียบเมียนลอยกะนั่งตีจูเลกต่างอ่ะเต็มไปหมดวิธีการจะนายจะเอาได้จังบองโอนได้จะรวมมาจังโกจะตาสมัยประตอบสับสายนั่งเตี๋ยเตอร์พอจังบัดเลยจัดให้นั่งตำนาสายมาจำนวนได้ซา มารยาเปย์คอยนี่ยังกันนะครับเพียบอาสาบานตัวตัวสาปีบองโอนแต่ตรงหนึ่งปัญหาตุกของวาขนมพลอยจัดนั้นเมียนชราอ่ะนะถ้าสิ่งไอ้ตุกพลอยกายตัวโกถ้าสิ่งไอ้ตุกพลอยกายนู้โกเป็นเมียนชราในวิชื่อปัญหา บาตัวเราตัวเตียนลอยกะจำโคซานังไปเจริญมวยหายบัดไทม์ไปเรื่องหนึ่งตัวที่โกได้สัจจะยังว่ามันบานอบรมบานล้อเวอร์แต่จีปัญหาเชลชาเก
ึดเชิญภัยปรุยบารมบาเจ็ดสมกสมกสมายมันสละจังเลยไอ้บรรดาเมื่อปีเรื่องปัญหาของครูซาช่วงขณะตัวตู้จะเริ่มปีเรื่องจุ่มลู่นึกน้องครูซาได้ประปุนโกนมันสับมองกบเป็นพิเชิญหึงหึงได้ประปุนมันตรึกนี่นั่งชีปัญหามวยงนนะสมัยแต่มนุษย์ใส่แต่มนุษย์ประปุนพิเชิญพิจารณาสตรีเชิญเชียงเนี่ยได้เมียนวิบัตินะปัญหาชีพเพียบนวิจิเรื่องมวยหายเราลอยเรากะว่ากดกุ้งขู่ซาจุนกาเป็นเหมือนกรุบกรอนเต้าโกเว็บชีปัญหาว่าปัญหาเซนติดติดอุตหะไปเรื่องเชลชาลยัยปามบานเหงกุมกูนเหงจันไนน์เหงมันสบายจัดหนังเกเรื่องเจตจามาเรื่องเขาเขาไอ้จังมาเต้โกนอมไอเมียนปัญหาพลอยจัดหนังไอเบอร์ซอมยูยูติดติดเต้ตัวชี้จมงูจมงูเต้เบอร์วิปบาตทางครูนั้นปิบาตทางครูสาปะปอดอกาเงี้ยปะปอดอกตมเนตมนองจมูกสมาชิกของครูสาหนึ่งกลายถือกาเงี้ยนั้นมันบานลอเตเตียงผลิตเพียบกาเงี้ยนั้นก็มันเสบานภาษาได้จำการทับเพียบกันทับเบอร์สันจียืงอาคาปีไอ้ฮาวไอ้ปีเลยเต้ไอ้เนี่ยได้เมียนวิบัตินั่งตามเด็กชมกันนะมือเต้มันเหม็นมันนุชาเต้สมใบแต่ขมิ้นขมิ้นนั่งเมียนวิบัติชราอันเชิงมันนุชาเด็ดเดียดให้เจ็บแบบบาดเจ็บนั่งตั้งปีตั้งปีโต้ตื่นเด็กชมกันนะหลบแต่ตูซานั่งตั้งปีเมย์อายุดอกดอกเชียงชะน้ำดอกบุญดอกพรำไอ้นั่งจับดาเมียนสเตรเมียนปัญหาพลอยจัดเมียนเรื่องสมกสมาเนี่ยดอกหลายนั่งยังกันนักกึศทับจังบานบงโอนเจี๊ยบปปุกมาได้จิตโดนจิตานั่งกูแต่นายนอมโกนใจนั่งเอาชาปดามยุลปีโทนั่งปีเมย์เต้กลมกลมกึศทักเมย์นั่งมันตอนตรกาโทอาตรกาตั้งปีเมย์เต้ดำใบจุยขณีเอาเรื่องมอมตามพลอยจัดนั่งตะกันนาขณีมันเรื่องมอมตามพลอยจัดไปชีวิตนั่งจูปัญหาลำบากเชิญนะก็น่าพิจารณาเรื่องตั้งติดจังโทนั้งสำหรับมนุษย์ขบขณีตั้งอ้อตั้งปีวัยเมงจ้าโปรไซเตียงเนี่ยเมียนเนี่ยกรอเนี่ยตุยเนี่ยทมนั้งสเตทะกาจุมโรคตามพลอยจัดนั้งปีปรกไม่ยอมกันนะมาเปลี่ยนตัวเดชนาในตะขมาอื่นนั่งมาจับบอลนั่งเมียนโกนปีเนี่ยโกนมวยอายุดอกชะน้ำโกนมวยอายุดอกบูนชะน้ำเมย์ตั้งปีนั่งเจสดับโถได้ปนัยโถนั่งจิกาอบรมเต็มมันจิกตะเปลยปะกูไอเจริญเชียร์เต้คนจิกาอบรมตูเตอร์จัดกุมนัดจังเตอร์บัตรกาทว่าเฉลยเฉลี่ยตึกกดเรียนโซนปฐมเดียดแต่ประโจมาปฐมบาดบายืนวิ่งนั่งยมกนาเกิดทำเบอร์อายยืนอาจกาปีปีดามตื้อจับดามเมียนปัญญาสมาร์ตได
sạch cụp chùm mùi nâng nẹ đầy miền chùm này đăng thọ á à, nông khuôn nẹ đầy ai ọc rung khuôn bàn lọ chật nâng nô nâng dương à xa nâng các bài nẹ nâng hãy xông dụ bò đạp ở vạt rứt cổ mơ cả ọc rung tam Facebook tam YouTube tam sắp hơi nâng dương mơ sắp hơi để chui ọc rung play chật bò dương nâng bằng cao ơn xa mặt tập hiệp đọc xài bánh hà nông dì vật nâng anh nắng dương tiêm khuôn ở hai nông chỉ vật nâng bật miền rừng ấy cả lại tức cứ dương miền và đạp cả pì khuôn bởi u thế họ thà chào một lần chẳng dương của miền và đạp cả pì khuôn mình áo chào mừng gì vậy dương miền camera sạch tập hiệp dương miền sắm đất sọc ấy chẳng tới hiện nay dương chập đàm riêng chập đàm dùl bì chì vật nâng bì khmê tới chì vật nâng bởi miên là o khla bởi miên khó khla bởi miên sọc khla bởi miên tục khla bởi miên kê thà oi khla bởi miên tà xa khla bởi miên lai ưng dù khla kê mang tùm lẹ mà huynh khla bởi miên rương rai group sọc rù chìa tăng ó chì thò mà đà dương dương ọt bạc càn ná dương ọt cứ thả xây xây thờ ta là o là hồ thế ọt chẳng nghe bây nhà nó phép chất dương mong ta chất ấy thờ ta hiền ta tu là rương là o nâng rương mình là o chẳng nhưng cái này nâng miền nó cả ai ta tu là xâm nua khá bờ bọn phôn ai xa xu và nhưng cái này chỗ tớ bật thiên bọt nâng tích sân cái này vì bánh hà để dương chu bật tế hài bánh hà phá chất nâng viên xóm tìm đoàn tìm đoàn tìm đoàn tìm đoàn tăng bì dương cháy chai tăng bì dương on chất tăng bì dương cháy bạc bạc chất tăng bì dương cháy kết chân tăng bì dương smoke smile nâng cháy ta spiêng xung pin xung bông cháy ta hay bụi bà rong chết ta kết bình nhận đi bình nhận nó chân bị tớ vừa smoke rồi hốt ai tới chia vì cò chả đặc tớ tiết của mình không cần áo mà phép cụ ai xung về đấy đại xa nơi bằng phùm không cần áo nơi khác bùng chàm nắng còn miền bị bắt phải chặt nâng nguồn ngô tới từ bè từ mò từ ấy từ quạt hộp năm khla mình hộp năm khla à lời nâng với tay chia vì cao chả rắc với tay chia lệnh đằng ấy sát khảo sát ai ở tới về cụ ở xung về mình tên là nâng với bộ bạc nâng sát đa làng vinh nè chân chỉ thay mày bằng tiết dương cà phê hào cùng ao thẹn luôn đó thà nâng á miền này thà dương riêng tầm lẽ chào khla rương ra để về hù ta hơi rương smoke smile như rương bả chất na để thâu về à cắt bàn nâng coi dương cắt chào tại cùng sơ spie tam khuôn chân pe rương cái chê rừng cái đầy rừng cái dạy đàm rừng cái ếch ôi bì dương nâng bớt thở bỏ chào thế mọt kế tơ ta chịa dương khu cả bà dương là nâng nơi lươi dương nè bởi dương kịch hướng na tố vực đại cả hái chúc kịch sân nó có bán đồ à rõm phù à rõm nâng ai miễn ở tì bùa thua dương mua mài bởi dương còn ta đồ tới vì ai lịch ở rừng nâng dương mình mến kịch về bị bánh hái bởi nâu đó ta bởi chất dương vì mình toàn thiểm bàn á dương ai kịch hướng xin xin tới chăm mà chất về tới trẻ tới chăm mà đó xài bánh hái nâng huynh của bà này kịch đòi một cô nâng hói vừa đại cả hai thế ạ màn tị xin á một kịch hướng nẹ xin mà mùi tiện máu à nâng rèn thu chất ta hay bê na sợ bái chất bê na thu chất chăm dừng dây bà srai ta hơi tôi là riêng cắt cùng ngọ cùng ngô bê à ngọ ngô nó bụi nôm ỏi chư chất này
à nó chư ấy, ngọ ngô on chất chêu cha prung pra nắng cùng cùng kết thật khoản ba mẹ nè à nắng xóm pui nòm ở chất nắng miền bị bạt này à bật thật khăn tí cổ khăn mà plet tới rồi có bà chào tới bật thật chất nắng vì chân này anh kia tí cổ chân này anh plet tí cổ ơi bọn kì ta kì miền kì bán sẽ bài chất thế ơ bật thật đài rương để hù thật hỏi đài một phần lết á ơ bật tới ta dừng từ cài con ấy bây giờ tây tạ cà nắng cài mà hà nê rô xí với khá thật hỏi khu thật nã với khu thật hỏi bánh hà nóng vượt cao ta hơi kế đầy ao rùi hơi bởi dương mất đi cao tục tức cô vẫn đang tức cao ấy bàn còn thầy dương ai dô chì mê riêng không dì vật chì bọt bì sao ở bàn bắt nó cũng spi viết xin pin xin bùm cho anh bê nâng mùi hai cô ở công sơ đi cao tục nâng rương làm toàn cả làng nâng bê đai chụp hướng ấy đó rừng nâng ta yêu miền phản ca gì vật thở thương đi thư nút chọn ban hồ si miền bần này bần nó chọn lăng xạ chọn ấy vắng ta miền bầm non ta to su tức bần nào ưu đeo hoa ta vô vì chụp rương ấy nhưng tức khuất mạch bán chỉ vật nó có miền rương lo về miền rương mình lo anh chẳng pro mà hết đọc sẽ ai hết bật to tiết ta nhưng tôi tu pro chẳng mong vừa thu chẳng thầy em cần là chụp bóng bóng này màu vọt nâng chả ra đá bút bó sát hết tầng khmê tầng chá quay cả đá là em cần là sẽ bài chật đấy để khơi mấy khmê của chế sẽ đạp thô nâng hay khơi quật màu tức quật bạp thầu sẽ bài vừa thu chật vừa sẽ bài bí tục cùng vọt tức của chế ta prang phẳng thưa từ tiết tới thòng một tiền nó bật thầu về họp nơi về khá tức khu ba này kịch tham buồn nâng kịch đấy vừa đời sao về chờ anh bị tới chung khắp bị bệnh ngày anh nâng rô thô tờ xem khơi nhé bật bò sát khơi phương biết ô bàn bị bệnh nè tì nâng thầy chân ai bê chả ơn đáy tùm hòm ta nức khuyên tất thiên nạp bọt tùm hòm ta xê script tùm hòm ta thọ tùm hòm ta cắt to nâng dù tùm hòm ta bàn nâng bày buồn màu chẳng ta chuồng cá lưng toàn là bì lâm bì lục thưa đứng xài bàn bật to tiết chẳng ta khổ miền bàn mà bàn khuyên nhạc đạp nâng bàn thu bàn bài bàn bài chặt chẳng cô chế tập phẳng và to từ tiệt tài tập lọc màu tập thiên bọt này với nhận bà ưu thì họ tháp bậc cuồng nâng miền bị bạt đem thun hài bị ngày mà nhà xìa nâng nhom cái nào mà biết khơi ôn pro nâng màu kia cao chẳng cao chỉ chùm ngư ta hai vừa phây vừa slot vừa khla cháy vừa thở cát ca viêm thơm cát ớt thật thế thôi mà ta chẳng tài hơi khla chế tè mà rong tích chế tơ tích cho tơ hay à nâng à chật nâng vừa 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 dương lên bộ quộp vừa bàn vừa tư xe để chặt vì dương tư chìa chun rôn cừu bỏ chặt vì nhá chặt nó vì bỏ qua bởi dương phầy mà vì bỏ qua bởi dương khlai mà vì chết thằng quy bỏ cao đã rương tích luôn chết tư tích luôn cho tư mà vì ái miên ở tí buôn bì chùm ngư phơi cái ưu thật hòa thà nạn nâng cao chùm ngư cơ bè tôi viên anh nó sao vậy bộ quần cà phê riêng cái nó sao còn ta lư sầm lên sải lư sầm lên cái vai ấy khăng tung máu nó chắp đã nhòa mà
hơi khuôn ai nâng mình chọn nhô mình chọn phầy ấy chẳng hề vẫn là đời xa chùm ngư khăn khăn nông chẳng à chùm ngư khăn khăn nông ní cô vì ai thu ở miền bành hà phơi chật này bà miền chùm ngư ấy nhưng cái nát sản ông bố ấy bông bốn tập chị bà chùm ngư nâng ấy bàn thu báy tình tâm nâng nâng dương thời chấp đám phía ba sẽ tệ rộm dương đài thời các chứ từ phía ba là thầm á thầm lọc chứ cả nóng lùi thầm nơi đường sư tư đấy chế tập hay u tích mơ tơ anh mơ tơ mình du tê anh chư chăng vô ngọp chạp ấy nhớ tự đọt bếp bếp thả ở bóng công phay bóng chư mau chuộp cả na vô thầm nằm tới thu tới nơi tới hơi bữa chư mau tiết cùng phê bê bị còn ao dự bò chẳng tới dương việc thu và lời chặt nó hay cả nát riêng cài dương riêng rừng muôn dương hộp bàn xuống dương kê bàn cục khoán hơi bờ dương miên xung biết ca nghe chở nụ tế hoa thập ôn khá riêng xả lá bì trong việc bọc như việc วิสตรีอันนั้นก็กูเกิดปิจารณาปีสกปรกครุ่นเองรู้กฎทุกการงี้เชิญไปให้เนี่ยคลาเตอร์เมียนการงี้เชิญไปจนตัวเขาเถื่อครั้งจีบัดสาวชมกันนักเกิดทับเบอร์อาร์ตบนทอยสุ่มปีดการงี้นั้นละออมเมนเทนได้ใบใบชูโรจิเมียนวิบัติเพลย์จัดหายนะอันนั้นจำใบเถื่อแต่ปัทอยการงีการประตูข้อเธอนั้นก็เอาวิทุงมุนไปอันนั้นวิปิบาสมัยเนี่ยได้เมียนกูซาเธอจำโกนจำชายนั้นปิบาเหมือนแต่ปัจจุบันเราไปเบยงเมียนวิบัติเพลจัดนั้นอันนั้นจำใบเธอแต่เราไปเธอแต่ปัทอยใหญ่มันอาจเนื้อถวมจำอ่านเนี่ยแต่ถวมจังเตมุกที่เริ่มแต่ครูธนาก็น่าสมมือติแคลมีนปัญหาก็น่าย่งบ่ยืงมีนจุ่มงือพลอยกายนั้นยืงผีบาลเต้ให้ตึนเติมหนึ่งนั้นยืงเรียนบ่อาจูบจุ่มมวยหนึ่งลูกครูเป็ดภายในจัดสักยืงมีนหนึ่งเป็ดรุสีก็ล้อปีกรูอยู่บ่อบานทนำช่วงกันมาพิบจูบบานโอนสไลมันเนี่ยนกกอดเมียนปัญหาพลอยจัดหนึ่งได้กอดถ้ากอดบานติดจูบปีกรูมวยเป็ดกอดสมทนำปีเป็ดเมาให้กอดบานสับโทอบรมจัดหนึ่งจีประจำเต้ทั่วไอ้กอดนั้นบานทูสบายยังไงถ้าเกิดทำเวลาอการรวมซ้ำคณีอุตหะถ้ากอดเกย์มันรู้ดอกกีมันลุ่ยตะกึดเฉินวิปปะปวดดอกกระเปียกระเปียนี่วิกัดจับดำเชิงตะสีมาห้อยวิจับดำทิงทงหกใบกลุ่มบานเรียงเสาะออกกลุ่มลังจังเตอร์อันนั้นยืมตอนเลยจับดำปะทอยสัมปีตการงี้เฮ้ยพี่บาลจุ่มงือพลอยกายนั้นหนึ่งสมรู้สติอารมณ์ปะทอยสมเปียดกาเงี้ยเมียนเปย์สมระสมรานให้หอบนั่งไอ้บ้านเตียงตัวทำเธอกระบุนเป็ดหามหามหามดัดคาดเนี่ยได้เมียนวิบัติเพลจัดนั่งเตอหอบสระหรือก็เตอปลากรึงยีนนั่งกรุธนักนักกรุวิวพอยสรุยเหม็นแตนมองวิเชลเตอเชลเตอไอเนี่ยได้เมียนวิบัติเพลย์จัดให้หอบสารนั่งวัวมองจังเมียนวิธีสับเซิงเป็นแต่อาจุยเอาบานทูสบายนั่งอาจมงือกระเปียประเวียนซอยประปวนเรียงกายนี่วิทัวยืงเผยวิทัวยืงชับสลดมองลือสมเลงกินยี่กุมเรียมหรือก็กรอนแต่กินเธอไอตัวชัดพวกยืงน้องชายชายเหมือนแต่ยังสมระผีบาจมือ
bình thu phiệp tàn tấn khi như bàn cục khoan miền bê đà hà tên này bàn cháy xâm ra khu bá hay miền bê đập thô đập a an sĩ phở ọp rung chất nơi chú mùi mà nụ để miền chất rừng băng hay khu xa nâng chạm bách thở ta chùi nơi bê lệ đăng thà mà nụ nâng miền bánh hà phở chất hai nẹ để miền bị bắt phở chất nâng thở ta hiền bạp nẹ để chất kháng nâng đầm bây ở kia đăng thà dưỡng miền bánh hà kia chùi dưỡng vĩnh mà kia mình đăng khi ai đây bật tố hơi bánh hà dưỡng cắn để thôn thương ngô nè khá ọt hiền bằng hà nhịp nó khơi thật khá lạch anh chìm mà nụ chút ấy chẳng ta là nâng mình trầm trời mật phê ạ mà chất khu xa miền tu nửa tì dầm khăn nó sẽ mẹp chùi lưu thực chất nè đại miền vị bạch play chất nâng hơi riêng từ tu skoa ca bất này chỉ vật rừng chụp nâng rừng lọc đây mình lọc đây rô xí khá rô xí chân nánh kì thư trời chất khá mình trời chất khá chụp rừng lọc là mình lọc là dương rừng mồm dương mình tuân sao dây dương kháng khăn nông nâng dương miền bà nhà mũi thay chỉ vật nâng việt trời tên chẳng việt dương thư tầm ná tam plâu nâng viên mẹn sma chanh là hầu tư viên miên kỳ lý của lúc kỳ lẹ viên miên stia chả ra cho viên miên lương stop chẳng dương đăng thả ó tầm ná chỉ vật nâng tầm ná plâu nâng viên bà hai lần khả nì nâng bê khá miên rương stia chỉ vật chẳng á rương khu thân nạ bạch bạc bột bạc chế dạ thả hai dương nực sma mạng đo là chẳng ta nâng tôi là những miền mà đầy tìm luôn chẳng anh nâng dương ai chui cầm lăng chặt dương nâng ai vừa tầm nào từ một bàn anh nâng chia tầm nó sai khá khá tế trong cái nào mình thì nia tha vầy vầy nâng ai mà ai đọc sai bánh hạ khúc nếp bánh đất đối xa ในของเฟซบุ๊กนั่งชมปนัดมาเพียบตัวปัญหานั่งชราอ่อนนะชราอ่อนปีกให้มันอายหนึ่งดอกสายมันเนี่ยมันเนี่ยบานเนี่ยจังโคมีนเปิลในยีจีรวมจังเตอร์ให้โยกเตอร์ปิจานาเตอร์อุติฮอปนัดเบอร์อุติฮอทำมีนปัญหาของขู่สายชมปนัดมาเพียบกึศธาเออกลัวยีจมปูมกก็มอยปวมบีมสิกระไรตกนั้นนึกนองพลอยจัดยูเปย์ยัยโดยสมอตรองให้บ้าสมเหตุจัดทาตื่นนานั้นเลยเลือยืงไงปนกลมดีบีมการตกคลังเปย์แต่ทำไมยังเมียนเปียถ้าเชื่อแถมตักไปฉับตกก็เหมือนการตกไปฉับสลับนั่นนะquy chỉ chơi bị phía xa viền che cái nhóm viền che ở lứ đó sẽ ấy thêm mấy cái nhóm nơi chẳng tiếc nhóm về bị ba ấy đó sai nơi chấm bù một cái này chẳng tới đòi phía smart trong cái này từ bình từ màu hay bởi dương kết thà plan na dương kết thà về ban sóc về ban rule về miền phải bây giờ chuyển chiến đa plan nâng ngầu vấn đấy กมเอาดีกาตุกมเอาบีมแต่มันไอ้มันหล่อเตะมันไอโรคเพลดสลายบานที่กันนะเบื่อยืมมันบานจูบจะเจ็บปีพิศาคณีสมัยนครทออับาริฮานียทอนั่งตะบงเกมพอดทอได้เพื่อเอาเรื่องม้วนมันเจ็บสาบโซนปมเปิลบอกปุ่นนั่งตีมุ้ยก็จูบจุ่มคณีหนึ่งหม้อมันไอดสลายบานปีจำง่ายหรือก็แขวคอยขนองคณีบาลเนี่ยจะเจคณีดอกเสียพลอยนาหล่ออันนั้นเรื่อยเยอะพลอยหนึ่งเตอเมียนบงโอนคลาถ้าเบิกยมเลงประเดตัวเวียไม่เวียมาอันนั้นมามันอาจจะมันเห็นเอาอยู่บ่าเรื่องหนึ่งไอ้ปัญหาสำคัญจูบคณีเตอสลายจมูกคณีเตอจมูกมุกคณีเตอโรพลอยนาหล่อจังเตอให้ยีจิกาตตุคอเตอร์บอกลูนกันนะบาสเมียจัดเธออย่างไม่นังนังจีรูมจังเต้ให้ยืงเรศาจัดคลูนไอ้นัง
ឲ្យបាននឹងនៅប្រយ័ត្នប្រយែងយកអារម្មណ៍មកចូលក្នុងចិត្តហ្នឹងអ្វីដែលយើងយកមកចូលក្នុងបេះដូងក្នុងខួរក្បាលហ្នឹងតើប្រយ័ត្នប្រយែងដូចជាយើងយកបើយើងយក flash ដែលមានមេរោគមកដោតចូលក្នុង computer យើងហ្នឹង computer យើងហ្នឹងនឹងឆ្លងមេរោគហើយយ៉ាងណាបើយើងយកអារម្មណ៍មួម៉ៅក្តៅកាហាយគេនិយាយដើមអីអុចចាក់ចុចរឿងគេហើយចេះតែដើរប្រមូលអារឿងអត់ប្រយោជន៍នឹងមកយើងមានវិបត្តិផ្លូវចិត្តដែរសូម្បីតែមើល Facebook ច្រើនហ្នឹងក៏តាមវិទ្យាសាស្ត្រគេបង្ហាញអ្នកដែលប្រើប្រាស់ social media បណ្ដាញសង្គមច្រើនពេកហ្នឹងនាំឲ្យមានវិបត្តិផ្លូវចិត្តវាវល់ទៅតាមរឿងគេអានេះខូចចិត្តអានោះសែតណាស់អានេះបាក់បុកគ្នាអានោះដិតដៃអានោះជេរគ្នាហើយយើងរវល់តែប្រមូលអារឿងហ្នឹងយកមកទុកក្នុងចិត្តអាហ្នឹងយើងគួរកំណត់យើងគួរលីមីតខ្លួនឯងកុំឲ្យបដែតបដោយទៅខ្លាំងពេកវាអាចគ្រោះថ្នាក់វាអាចនាំឲ្យរវើរវាយតាមតែរឿងគេហ្នឹងទៅខ្ញុំគណថាភាពមិនសូវជាមើលអាព័ត៌មាននាំឲ្យស្មុគស្មាញក្តៅសាហាវចិត្តនឹងពេកតាមដានដឹងខ្លះទៅប៉ុន្តែមិនមែនចំណាយពេលមួយថ្ងៃ24ម៉ោងដើម្បីមើលអាហ្នឹងតែអាហ្នឹងវាធ្វើឲ្យយើងស្មុគស្មាញអាហ្នឹងជាចំណុចមួយហើយអាហ្នឹងមេរោគមកពីខាងក្រៅយើងប្រយ័ត្នប្រយែងមេរោគហ្នឹងអមចំណុចទៀតអាមេរោគនៅក្នុងចិត្តយើងស្រាប់អាអន់ចិត្តអាឆេវឆាវអាចណែនអាគុំគួនអាគិតច្រើនឯហ្នឹងកើតឡើងអាសាបើនិយាយពីផ្ទះវិញយើងមានសម្រាមយើងបោះអញ្ចឹងទៅយ៉ាងណាចិត្តយើងហ្នឹងតកណាវាមានអាខឹងអាឆេវឆាវអន់ចិត្តអាស្មុគស្មាញអាចណែនហ្នឹងឆាប់បោះវាចេញបោះបោះវាចេញទៅយើងមានស្មារតីដឹងថាអានឹងសម្រាមអានឹងមេរោគទៅដកវាចេញអញ្ចឹងទៅឧទោបើយើងដាំបន្លែវិញបើវាមានស្មៅវិញយើងដកវាចេញទៅដើម្បីឲ្យបន្លែនឹងល្អវាមានតកូវយើងចាប់តកូវចេញទៅយ៉ាងណាចិត្តរបស់យើងវាមានតកូវវាមានស្មៅបែរមកយាយីសេចក្តីសុខទៅតាមផ្លូវចិត្តរបស់យើងហ្នឹងទៅពីយើងអាសាត្រួតពិនិត្យមើលទប់ស្កាត់អាមេរោគមកពីខាងក្រៅអារឿងគេរឹកក្តៅកាហាយអត់ប្រយោជន៍គេណោះកុំសើឲ្យចូលក្នុងគូក្បាលយើងពេកហើយទប់ស្កាត់អាស្មៅអាតកូវដែលកើតនៅក្នុងរោងតកួនយើងហ្នឹងនៅក្នុងចិត្តរបស់យើងហ្នឹងដេញចេញទៅអាហ្នឹងយើងបានសុខច្រើនណាហើយមានពេលអាចធ្វើសមាធិល្អមែនតែនខ្ញុំកណាសនុំពោឲ្យបងប្អូនបើយើងមានវិជ្ជាមណ្ឌលនៅខាងបាត់បងគេមាន10ថ្ងៃអញ្ចឹងទៅសម្រាប់ខួរក្បាលកុំឲ្យវាស្មុគស្មាញពេកក៏បានមាននៅខាងកំពង់ចាមក៏មានដែរឥឡូវយើងមាននៅភ្នំពេញនេះខាងផ្កាឈូកក៏មានធ្វើទឹមធ្វើឲ្យអាទិត្យថ្ងៃសៅរ៍ម្សិលមិញហ្នឹងសមាធិដើម្បីសេចក្តីសុខក្នុងគ្រួសារមានបងប្អូនយើងច្រើនមកព្រឹកចឹងទៅជាការចាប់ផ្ដើមខ្ញុំគណគិតថាទៅថ្ងៃមុខទៀតបើអាចក៏មានពេលវេលាធ្វើនៅភ្នំពេញពេលយប់អីមួយអាទិត្យម្ដងពីរដងកំពុងតែរៀបចំពេលល្ងាចម៉ោង7ម៉ោង6ម៉ោង7ចេញពីធ្វើការអីចឹងទៅសម្រាប់រៀនធ្វើចិត្តឲ្យស្ងប់ចឹងពីព្រោះសេចក្តីទុកច្រើនហ្នឹងកើតឡើងដោយសារយើងមិនចេះគ្រប់គ្រងចិត្តបដែតបដោយឲ្យអកុសលអាមូម៉ៅក្តៅកាហាយចំណែនឈិននេះហ្នឹងជិះជាន់យើងជិះជាន់ចិត្តយើងពេកថែមទាំងយើងមិនដឹងថាហ្នឹងជាចោលមកប្លន់មកលួចសេចក្តីសុខរបស់យើងឯងជួយការទៅគ្រប់គ្រងអាកំហឹងអាមូម៉ៅក្តៅកាហាយនឹងទៀតក៏មានដែរហ្នឹងហើយខ្ញុំកណ្ដាលថាភាពចូលរួម
ប៉ុណ្ណឹងហើយចាំមើលមានបងប្អូនមានសំណួរអីអាចសាកសួរបានហើយជំរាបជូនបងប្អូនតិចដែរអឺខ្ញុំក៏ថាពីនឹងសពថ្ងៃហ្នឹងមានការថតវីដេអូសម្រាប់សបផ្សាយហ្នឹងហើយយើងមានកាមេរ៉ា 1រត់ថ្ងៃហ្នឹងហើយតាមអ្នកជំនាញកាមេរ៉ាថតហ្នឹងគេថាបើមាន 2យើងអាចថតបានល្អហើយនឹងកំពុងតែ ញាតិញោមម្នាក់នោះបានជួយខ្លះហើយពុទ្ធបរិស័ទមានសទ្ធាក៏ចូលរួមដើម្បីបានជាធម្មទានថតឲ្យបានល្អហើយមានទទួលថោនោះក៏គេចង់ឲ្យយកវីដេអូហ្នឹងទៅចាក់នៅក្នុងទទួលរបស់គេអញ្ចឹងអានឹងចាំបាច់ត្រូវតែថតឲ្យបានស្អាតនឹងជំរាបជូនបងប្អូនជាតំណែងធម្មទានឯងបើមានសទ្ធាក៏ចូលរួមតាមសទ្ធាទៅអឺ មានកាមេរ៉ានឹងតម្លៃងាយមិញនឹងជិះទៅសួរគេនឹងប្រមាណ1200នឹងជាងតិចតួចនឹងតឹងជើងតឹងអីតឹងអីវ៉ាន់អីវ៉ាន់ហ្នឹង1200ជាងហ្នឹងហ្នឹងជំរាបជូនបងប្អូនជាតំណែងធម្មទានឯងបើមានសទ្ធាបោះអឺផ្សព្វផ្សាយបន្តអរគុណគណៈថាភិមមើលឃើញសំណួរក៏លោកមានបងប្អូនមានសំណួរក៏អឺដូចជាមិនមានសំណួរទេមើលទៅបោះ បើមិនមានសំណួរទេក៏មិនអីដែរខ្ញុំគណៈចូលរួមប៉ុណ្ណឹងទៅចុះដើម្បីបានជាធម្មទានដល់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហើយចែកម្លែកសេចក្តីសុខនឹងដល់មិត្តភក្តិហើយបងប្អូនណាដែលមានបញ្ហាស្មុគស្មាញតាមផ្លូវចិត្តនឹងអាចណែនាំឲ្យទៅពេទ្យផ្លូវចិត្តនៅប៉េរុស៊ី ក៏មានតាមពេទ្យមួយចំនួនទីគឺមានហើយឲ្យចេះស្ដាប់ពធអឲ្យចេះទទួលស្គាល់ការពិតឲ្យចេះគ្រប់គ្រងចិត្តអានឹងយើងបានធូរស្រាលអានឹងជាជាក់ស្ដែងខ្ញុំគណៈជួបជាមួយអ្នកដែលមានវិបត្តិហ្នឹងគឺថាផ្សំគ្នាទាំងថ្នាំពេទ្យទាំងពធហ្នឹងធ្វើឲ្យយើងបានធូរស្បើយច្រើនហ្នឹងហើយសូមប្រគេនបុណ្យកុសលដល់គណៈគុណចាស់ហើយជូនបុណ្យកុសលដល់ញាតិញោមទាំងអស់ បានចំណាយធម្មទាននេះបានសេចក្តីសុខផ្លូវកាយសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តតទៅបងអនុមោទនា